Ҫулсеренех ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарни кунӗнче шур халатлисем хӑйсен професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Медицина ӗҫченӗсем хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр, талӑкӗпех Гиппократа тупа тунине асра тытса кашнин пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Паян вӗсене савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура саламларӗҫ. Хальхи вӑхӑтра республикӑри медицина тытӑмӗнче 18 пине яхӑн ҫын вӑй хурать. Вӗсен йышӗнче тухтӑрсен шучӗ 5 пин ытларах. Кунсерен ҫынсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшу паракан шурӑ халатлӑ ӗҫченсем яланах сумра пулнӑ. Сывлӑх сыхлавӗ, демографи, наци проекчӗсене пурнӑҫлассипе Чӑваш Ен медицининче тӑрӑшакансем малтанхи пиллӗкмӗш вырӑнта. Ҫулсерен ҫулталӑка ҫитмен ача-пӑча вилеслӗхӗн кӑтартӑвӗ те ҫӗршывра чи сахалли шутланать. Цифра технологийӗсемпе усӑ курассипе те чӑваш медицини Раҫҫейре малта пырать. Хальхи вӑхӑтра эпир питӗ тӗлӗнетпӗр, мӗншӗн тесессӗн тӗрлӗ нацпроектсемпе, регионти программӑсемпе усӑ курса ялти фельдшерски акушерски пунктсене ҫӗнӗ оборудованисемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Халь пирӗн, сӑмахран, фельдшерски пунктра дефибриллятор таранчченех пур. Эпир чӗрепе чирлесе ӳкнӗ ҫынсене те пулӑшу пама пултаратпӑр. Ӗҫтешӗсене саламланӑ май сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов малашне те ҫитӗнӳсем тума сунчӗ. Ҫак пархатарлӑ та ҫӑмӑл мар ӗҫре тӑрӑшакансенчен кашниех чыса тивӗҫ терӗ вӑл. Сумлӑ награда илнисенчен пӗри Канаш районӗнчи Любовь Яковлева пулчӗ. Манӑн анне мӗн пӗчӗкренех фельдшер пулса ӗҫленӗ ҫав Катек ялӗнче. Вара эпӗ кураттӑмччӗ, мӗнле вӑл ҫынсене пӑхать. Хӑш чухне фельдшерский пункта та питӗ нумай кайнӑ. И кураттӑмччӗ, каҫхине те, ҫӗрле те тухса пулӑшатчӗ, киле кантӑкран шаккатчӗҫ. Вот ҫав мама хыҫҫӑн эпӗ тоже малтан Канашский медучилище пӗтернӗ фельдшер образование илнӗ фельдшер. Института кӗнӗ хыҫҫӑн вара пурпӗрех яла каяс терӗм. Чӑваш Ене сипленмешкӗн ҫӗршывӑн тӗрлӗ регионӗнчен ҫӗр-ҫӗр ҫын килет. Медицинӑри ытти специалист пирки те 21-мӗш ӗмӗрхи паттӑрсем теме пулать. Вӗсем кӑшӑл чирпе тата ытти хӑрушӑ амакпа кунсерен кӗрешеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне республикӑра пурӑнакансене сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма хӑнӑхтарса пыраҫҫӗ. Ахальтен-им Раҫҫейре ҫак кӑтартупа малтисен ретӗнче. Республика Пуҫлӑхӗ медицина ӗҫченӗсене малашне те хӑйсен ӗҫне чыслӑ та сумлӑ пурнӑҫлама ӑнӑҫу, сывлӑх сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Бахтияр Велиев.